Le poème de l'esprit d'amour, deuxième partie, la voix de la clarté, l'apparition. Dans mes pensées tournant sur un gouffre sans fond, on entendait monter l'écho d'un chant profond, qui projetait partout l'éclat d'une lumière, issue des flamboiements secrets de la matière. Puis dans ce tourbillon lancinant et superbe, je distinguais des mots transportés par le verbe. Une forme émergea au sein de la nuée, en revêtant l'aspect d'une torche enflammée. Qu'était-elle? Clarté dansante dans l'éther, ou ange flamboyant sous l'aile du mystère? Habitant bienheureux du ciel supérieur, astre vivant nourri d'un feu intérieur, nul ne le sait. Soudain la clarté me parla, et sa voix lentement dit à peu près cela. Car le ciel me permet de parler, alors sache que dans l'ombre je suis ton gardien qui se cache. Ô toi, penseur cherchant sans cesse l'au-delà, les noirs domaines d'où nul rayon n'échappa. Noir marcheur empruntant la route sans limite, qui se perd au milieu des ombres hypocrites. Où vas-tu? As-tu vu les jours de la Genèse, où Jéhovah formait les plans de sa synthèse? L'as-tu vu rassemblant les grands cercles des cieux, sur les cercles des eaux, pour les unir entre eux? L'as-tu vu rattachant avec la grande sonde les eaux d'en haut aux eaux d'en bas pour faire un monde? L'as-tu vu extrayant de l'océan sans fin les continents épars, comme on colle des grains? L'as-tu vu allumant les deux grands luminaires, remplis de la clarté des plus hauts dignitaires? L'as-tu vu assignant le soleil au grand jour, et la lune à la nuit, dont elle fait le tour? L'as-tu vu verdissant les coteaux de la terre, et fleurissant les prés sur les bas de leur mer? L'as-tu vu remplissant de poissons l'océan, comme on sème le blé dans les sillons du champ? Homme, enfin l'as-tu vu peuplant toute l'atmosphère d'innombrables oiseaux à la mélodie chère? Tout ce qu'on écrira sur le beau et le vrai n'aura pas l'épaisseur d'un cheveu de frinée. Tout ce qu'on pensera être la vérité n'aura la profondeur d'un ruisseau en été. Ô poussière perdue dans la morne matière, grain d'azur comprimé dans une forme amère, qui vient du ciel serein, loin des pesanteurs blêmes, étouffé par le voile épais de tes problèmes. As-tu perdu ta flamme en tombant dans la chair? S'est-elle éteinte au souffle invisible de l'air? En reste-t-il l'éclat qui brille imperceptible dans ton cœur au-delà de la sphère invisible? Ou a-t-il disparu car le fil est coupé, comme un feu trop longtemps de sa source privée? Voit-on sur ton front luire une blanche auréole qui enfant brille encore et adulte s'étiole? De tes ailes coupées distingue-t-on l'empreinte sur ton dos, révélant ton origine sainte? D'où viens-tu, homme enclin à rechercher querelle, à tout ce qui s'attarde autour de ta semelle? La fourmi te déplaît, la mouche te harcèle, l'une cherche un abri et l'autre sa gamelle. Le papillon du soir n'est pas de tes amis, alors que tu tombas du ciel, tout comme lui. L'araignée noire, horrible au milieu de ses toiles, t'apparaît comme un gouffre avalant les étoiles. L'abeille qui fait naître et briller la clairière, tu la tues, alors qu'elle apporte la lumière. Du plus petit bourdon saisis-tu l'importance? De la nature entière, il résume la danse. Homme, ouvre tes cloisons, et d'abord, qu'est-ce que l'âme? Est-ce une immense armée dressant son oriflamme, ou un cœur déchirant lançant ses noirs secrets? Est-ce un vase sans fond, d'où sortent des fumées? Est-ce une aile tombée de la voûte irréelle, teintée d'ombre cerclée de lumière éternelle? Est-ce un soleil flottant au hasard de la nuit, qui l'encercle et pourtant dont l'éclat resplendit? Sous le masque hagard et froid de la matière, on voit l'âme exhaler son souffle de lumière. Avec peine sortant, comme des trous d'un filtre,
dans chaque grain de chair malgré tout qui s'infiltre. L'âme, hélas, en nous, d'en haut, tombe engloutie. Aux lois de la chair vile, infirme, est asservie. Elle oublie trop longtemps son origine sainte et n'en voit qu'un reflet dans sa prunelle éteinte. Cachant aux yeux mortels son aile repliée par la loi qui la lie à la chair réprouvée. Pourtant, sous son œil clos, une clarté s'éveille, attachée à la source, à nul autre pareil. Sa flamme, pâle encore, éclaire le chemin de l'être qui s'échappe et retourne au divin. Connecte-toi vivant à ta part éternelle, contemple son reflet au fond de ta prunelle. Pour Pythagore, l'âme était créée duel, émergeant de la source, une sainte immortelle. Tandis que des clartés tombantes l'éclairaient, deux natures dans elle, aimantes se mêlaient. La partie masculine était l'esprit, plus haute, car plus proche de Dieu et plus loin de la faute. Lui seul pouvait, guidé par ses intuitions, voir un fil d'or lier toutes ses actions. Passé, présent, futur défiler sous ses yeux, ne formant plus qu'un tout splendide et lumineux. Il voyait que chaque être, à l'océan d'en haut, appartenait, brillant comme une goutte d'eau, mais que tous ne dardaient pas la même lumière, selon que leur éclat s'entourait de poussière. La partie féminine était le corps, plus basse, car éloignée de Dieu, de souffrir étant lasse, pesante, aveugle, impie, sujette aux passions, qui la tiennent captive en leur noir bastillon, qui la prennent au fer et dont le joug terrible lui font baisser les yeux vers la terre insensible. Étant liée ainsi, elle est privée de Dieu, qu'elle ne peut pas voir dans ce sinistre lieu. Pourtant, par ses barreaux, elle perçoit l'aurore, filtrée en envoyant son blanc rayon qui dort. Et voulant s'accrocher au pli de sa clarté, elle remonte ainsi, mue par sa volonté. Non, la chair ne fut pas créée par notre Père pour être assujettie à l'ombre mortuaire et traîner ses pieds lourds dans le val obsédant des passions, trompés par leur écho bruyant. Dieu a voulu la chair joyeuse et libre et pure pour y poser l'esprit comme sur une épure, en mêlant leurs contours sur son grand chevalet et leurs couleurs, pour peindre un tableau plus parfait. Non, l'esprit et la chair sont deux lois compatibles, car l'astre et le sang ont plusieurs liens invisibles. Comme le feu et l'eau toujours se mélangeant, forment l'âme et le corps toujours se pénétrant. Or, quand le feu créa dans le ciel les étoiles, l'eau recouvra la terre en ses immenses voiles. Puis ils furent mêlés lors du sublime jeu pour former le manteau de la planète bleue. Ainsi l'eau refroidit le magma réfractaire et le solidifie pour fabriquer la terre. Ô vivant, le rapport qu'a l'eau avec le feu est le même qu'à l'âme avec le corps boueux. Eau et feu ne sont que les deux reflets inverses du pouvoir divin, tels des chemins de traverse. Le feu peut projeter l'ombre qui va sur l'eau se refléter, piégée dans son épais manteau. Ainsi l'eau contient l'ombre et la forme des êtres, projetés par le feu qui les fait apparaître. Oui, hommes, feu et eau sont des constituants, et la terre est formée des mêmes éléments. Tu es donc dans ta chair un petit microcosme, à l'image des cieux et du grand macrocosme. Tu es l'homme cosmique et tu descends du ciel, tous deux pétris dans le liment originel. Ton cœur en toi-même est fait par cette formule, où le sang se réchauffe au creuset qui le brûle. Oui, homme, quand tu fais le signe de la croix, tu mets le feu sur l'eau comme il remue en toi. Sans savoir que le geste obscur que tu pratiques symbolise avant tout ta marque de fabrique. Oui, homme, tu es donc formé par l'alchimie qui construit tout,
du grain d'orge à la galaxie. Pour voir et pour savoir cette science hermétique, gravée en toi, comme sur une table antique, tu dois séparer l'eau mélangée à la boue, la vertu du péché, nous noyer dans ses remous. Ainsi tu pourras voir à travers cette eau pure la présence de Dieu en toi, vivante et sûre, comme un poisson qui voit à travers l'océan non troublé la clarté du ciel bleu et clément. Car ton cœur deviendra ouvert à la lumière de l'amour de Dieu qui traverse la matière. Et la clarté reprit. Ne savais-tu donc pas, ô mortel aux yeux clos, que l'ange sur chaque homme et chaque être s'incline? Il voit l'âme du ciel couler dans la racine. Il sait que sur chaque être un esprit veille en haut. La goutte qui contient les reflets de la mer, tout l'infini noyé au fond de la parcelle, où la larme de l'ange en tombant s'entremêle, puisée au grand foyer de l'aimante lumière, est un miroir sans teint d'où l'être nous observe. Le petit prend du grand l'essor et la prunelle. L'aurore voit l'éclat de l'aurore, l'atome voit l'éclat de l'aurore éternelle le remplir, animé par ce flot qui l'innerve. Il vit, monde englouti dans un point minuscule, qui tourne et flotte sur le trait d'une virgule. Puis l'ange m'éleva aux saintes visions. Il me dit, veux-tu voir du gouffre les tréfonds? Veux-tu voir comment l'air sorti des blanches sphères peut dissiper les flots et rassembler les terres? L'esprit et les repris. Ô pâle vision, astre, nuage roux, flot de création, univers, bulle d'or émergeant du grand être, chaque fois qu'il s'éveille, appelés à renaître. Ô cycles infinis qui tournaient en spirale, soumis au mouvement de la roue sidérale, tout vit sans cesse, rien ne provient du néant. Le masque du tombeau cache un commencement. Les vies sont reliées et sur la même échelle, par degrés l'âme plonge ou monte à tire d'aile. Pierre, plante, animal ont le même langage. Le loup parle au rocher, qui parle au saxifrage. La même voix s'élève au-dessus des halliers, puis gravit la falaise et touche les sommets. Elle atteint le nuage où l'ange fait son nid, interrompt son essor, puis le caresse et dit « Ce que tu vois d'en haut, mon fils, je le bénis, car tu ne vois du tout qu'une seule partie. Du fin fond de la mer aux confins du ciel bleu, j'apporte mon amour et j'honore mon vœu. Chaque chose est remplie de la même étincelle, sortie de la splendeur de l'âme universelle. J'anime tout, mon doigt touche le verre et l'astre. Du microbe au soleil, je dresse un grand pilastre. Rien n'est fixe, attention, tout bouge en permanence. Qui hier fut un tyran, souffrira de démence. Tout se paiera. César dort dans l'arbre muet, Néron dans un cactus, Hitler dans un gibet. Tout descend dans le puits du sépulcre sans fond. Tout est scruté et jugé par son regard profond. Peu pourront réchapper à sa fétale étreinte qui déverse un poison plus rouge que l'absinthe. Beaucoup s'enfonceront dans la nuit sans aurore et ne verront jamais au ciel leur âme éclore. La mort, dans le tombeau, ouvre un nouveau passage. Elle déploie l'azur sous le masque du sage. Elle prend un par un les rayons de son cœur, en tresse une couronne et la donne au Seigneur, qui la place au sommet de sa tour argentée pour ajouter au ciel un peu de sa clarté. Qui rattache son âme à son corps la perdra, qui obéit aux voies de la chair périra. Pour élever son âme au-dessus du charnier, promise à disparaître au fin fond du brasier, il faudrait être pur, en règle avec l'abîme. Du poids d'une fourmi mesurer tout son crime. Poser sur la balance, à droite un grain de blé, qui reçut tout l'amour que le cœur a versé. À gauche les rumeurs, les rancœurs, les blasphèmes, ce que toute une vie haït, homme tu sèmes. Et vers le grain de blé voir le plateau tomber. Car Dieu, devant l'amour,
force à tout incliner. N'oublie pas à la fin que le poids du péché, là-haut, sera rendu au grain de sénévé.